Tervist, minu nimi on Madis. Tegelen robotite ehitamisega, kogun lastehaiglale raha ja käin esinemas stand-up koomikuna. Minu suurim hirm on see, et naised lähevad minu pärast kaklema. Robotitega ma hakkasin tegelema esimest korda tõsisemalt TTÜ robotiklubis, mis on seal maja taga. Ennem seda ma ehitasin lihtsalt nutikaid masinaid ja seadmeid. Eelmine aasta mul läks roboteksil hästi, sain kõige parema tulemuse kirja ja lähen see aasta ka kindlasti kohale. Ma osalesin CDP Grand Challenge'is, seal on vaja sellised rohelised klotsid pikali lükata ja punastes klotsides tornid jätta puutumata. Asjad on raskeks piiratud aeg ja masin nägemine, et sul on ainult üks võimalus asjad kõik kiiresti pikali lükata. Kõik, kes tahavad esimest aastat osaleda, soovitan endale esiteks võistlusväljak teha valmis ja siis saab alata roboti ehitamisega. Roboti ehitamisel siis soovitan proovida erinevaid variante ja see, mis kõige paremini töötab, panna siis lõpuks käiku. Nii elektroonika osas soovitan kasutada olemasolevaid mooduleid ja tarkvara osas on tähtis see, et kui midagi on valesti, siis robot suudab sulle kohe öelda, mis läks valesti ja kus on viga. Siin TTÜ ümbruses on 3-4 poodi, mis müüb vajalik elektroonika komponente alates hoomipoest kuni teisteni välja. Et kõik tuleb Google'is kenasti välja, kui sa otsid neid andurid või elektroonika moodulid. Eks see andurite valik ja kogu see nükkene konstruktsiooni valik ongi nagu see ülesande nagu sõlmküsimus, et mida rohkem on roboti ehitajad, seda laedam on see üritus ja see on kõige parem koht, kus asju nagu tegelikult õppida, et mitte ainult teoorias, vaid ka praktikas, et see on minu lemmik asi selle asja juures.